Biyag ti tao. Melody anak, nakasukat kan? Wananang, Naisagana kung tibalon mo anak ko. Ingkaagiskwila, wan. wananang, At damot tantay danom mo dita, wan. Kantay meriendam akamute, at daamin nun dita, wan. wananang. Thank you Alamapan ka na nak. Tapno saan ka amaladaw iti pagadalan niyo. Ingkaurayon nun dagiti kakadwam iti arubayan. Tapno adda kadwam amag na ama panagiskwela. Sige, mapanak nga rudan, nanang. Intayo mga nen. Wen, mapantayon na. Oops! Saan da ka akadwa amangan, Melody? Ha? Apay, anyat sidam? Kwa, ugot ti kamuti, Laika. Yaks! Kadiri. Dagijay padam abulbulong ti sidana ti pakisangwam. Di ka makisango kada kami, tanaimas ti sidami. Pasig akarne ti sidami. Sige, inkay jay, ha? Nagbangsit ka pa'y mat. Naimbaglakit din ata ada ugot asidak ita. Idi kalman, asin laeng ti sidak. Ngam ita, andan ugot. Naimas ti mangan nadda sidaan. Uray sa andak akayat dalay ka akadwa, ayos laeng. Tamabsugak matlata nga uray awan kadwa ka mangan. Melody anak, pasensya kan Ngamjak ka ba ulan timang paadal kan ka iti kolehiyo anak ko. Sapay kumata maawatan na anak ko. Amumat asisyakla ang amang isaksakad iti panagbiagda anak ko. Kayat ko ti makaeskwela, nanang. Ay, anya nga rod nga iti aramidan ta anak ko. Awan mo't mabalin a pagutangak diti lugar tayo. Uray kasano ti ayat ko amang paadal kan ka. Ngam awan mo't nga rod mabalin ko anak ko. Nanang. Iso nga agsardeng kapayla ang nga agiskwelawan. Agurnong tapay iti pagadal mo. Tulungan nak nga agtrabaho, tapno makaurnong ta. Okay laeng kan ka, anak ko? Wanan nanang. Damag kong agbirbiro kano ni Sergiano iti katulong da. Padasak man dagaplay kadakwada. At dati anak na iti paraangan da. Ay, Laika, balasang ka. Apay? Adda ka din ni Papa, balasang ka. Apay ni Papa? Umutang ka? Ha? Awan maipautang na ken ka. Ta saan nga papautang ni Papa? Kadagiti mamirmiraot akas ken ka, nana. Ay saan? Jak umutang, Laika. At dala ko maibagakin ko na balasang ka. Mabiit na ang tayabak. Di ka umunag. Tabawal ti dungrit dito'y balay mi. Ay, nagsupla damot dayta kaadalan ti anak ko. Nagalas ti pa nagsasauna. Nasaya tay may kami na. Talaga kasapulan mi ti babaw ng ti balay. Ngamin, nakiasawan ti sigod na babaw ng mi, kahit saan na nagsubli. Ay isya kun asar ti alaan nyo nga agkatulong kada kayaw. Sige, kan mangkita ka man iti may sapay akadwam. Duwate ka sa pula ka babaunan. Tandi, marigatan ka no awan kadwam. Nalawa to'y balay adalusam. Adamaya ba makadwam? Jay anak kun Sergiano. Manutawan na. 17 na, sir. Uping pa ya. Jagtawan iti 18 pangato Tani, narigat no minor de edad. Amangan no madaksanak. Awan mo't lang amin ar-aramiden na ijay balay, sir. Saan nga gis eskwela? Saan, sir?
Tadyak pa'y lanay enroll, tawan pagadal na. Anya. Ayabam to dito balaman. Takasaritak to, ha? Ha? Agpay so, Sir Jano? Pagadalan da kiti kolehiyo? Wen, balasan ko. Ano kaya tiyo ti kondisyon ko? Ngay karoyo iti inam, ti panang paadal ko kan ka. Ay, uwan, sir. Mayatak itid ay ta. Ay na, kay kayat kun sir. Tapno makaadal ti anak ko. Agyaman ako na'y kada kayo, sir. Awan na nyaman na. Basta say-sayaan ti agadal. Tapno saan na masayang ti bannog to inam. Wan, sir. Ikari. Papa, apay apagadalin nyo day a melody. Ha? Nagswerte matan ngay no kasta. Iha, ikaro ti inana ti pangpaadal ko kan kuana. Kat, dito'y balay nga agnaad ni Melody, Papa? Wen, stay in da iti inana kas babaunan. Anya? Sana libre ti gastuek, apang paadal ka ni Melody. Bayadan ti inana, anak ko. Hello, Mama. Bagbagaan nyo man ni Papa. Apay, iha? Adda ngamin kayat natulungan nga gadal. Anak ti babaunan. Aniya? Ay katbayaman o kasta ti kayat nakaramidan. Awan bibiyang ko dita. Apay akasta kayo, Mama. Tunggal aday pulong ko may papankin ni Papa. Kasta ka na yun ti isong batyo. Awan bibiyang yo. Ay na, makumi-kumakiti trabaho dito abroad. Ado, ti pa ka-stress ak ditoy. Isa mabalin ka di, iha. Di mo na yunan, ti pa naka-stress ko. Please. Sige nga, Rod, Mama. Sige, tanay, ada paramidak. Bye. Bye, Mama. Apay ngamin apilitam ti agadal. No awan pagadal mo, Melody. Ha? Agraraman ka matanya. Kaya't kumati makalpas iti panagadal na, Laika. Ay sus, nangina ti mabayadan iti college. Agkatulong kalat na nakanayon, may mayat pa eh. Adamat arapaap ko iti biyag, Laika. Kaya't ko atulungan to ni nanang ko. Tasyakla ang ti makatulong to kan kuana. Ha? Agraraman ka man. Para lang kadagiti baknang ti makaadal. Saan para kada kayo amamirmiraot? Papa, di yung lipatan di allowance ko ha? Neh, kahit itid kulay di kalban iti allowance mo ah. Sa bali day di Adda pangusarak iti kwarta, Papa. Gumatangak iti jacket ken bag ko. Kagat-gatang mula iti kagawaam, idi na panalawas. Naumaak kadagi jayan. Anya, makalawas laeng naumakan. Sapay nagngingina dagiti gat-gatang nga makawas mo. No nangina, original. Napintas, Papa. Ngam no nalaka, lokal. Jakla pagan ano tiyang garamat itilalakaan na gamit. Suruam ti aginot. Saan anasaya at tinabarayo boy a tao. Estudyante ka pa lang, hanggang grabin, ti panaggasgastos mo. Ay na, Papa. Di kay kadimadanagan. Tainton may sa akton a doktora. Siyak tumitin timangtad iti kwartayo. Kan bayadak tong amin agastos yung kanyak. Tapno awan may ibagbagayo. Saan man na day tabayad-bayad ti pagpagamlay ka? Tigit di pa nagadal mo ti into na rem. Agadal ka ana imbag. Kat, anyat inalam a kursom, agra? Ha? Oh, apay, di mo kaya ti awag ko kan kang agra? Punumat nga agra ka. Agra naman. Laika. Anyat kursom ko na. Kina maestra, Laika. Sika, anyat inalam a kursum. Kina doktor. Anyat serbita kursum iti kursok ngay. Naimbag ti kursok ka. Tapang mayaman. Sika ngay. Saan na balen Tinapatag, makalpasak iti panagadal ko, Laika. Makiasawa ka kit din. Say-sayangam la ti kwarta ni Papa. Ha? Yala anak man kit di ti meriendak.
Mabisina. Wan Laika. Di mo man sang kabalikas tinagan ko. Apay, close taya. Tabas tabir nga birngasan naklatan. Alan, darasam tagunay. Taadda pa'y ipaaramid ko no madamdama. Oh, adtoy anak, ipadas mo, umanay ka. Nangalaan niyo iti dahi ti abado kan bag. Wow, nagpintas mo tandag ito'y nanang. Inikanak ni Sergiano iti kwarta kanak ko. Ket napang ko inggatang iti wagwag abado kan bagmaw. Ala, nagpintas mo ti ginatang yun. Amaw no sagmamanod agita anak ko. Manungay nanang. 35 day tabado. Kun iti laeng day tabag. Oh, ala, natsambaan niyo nga ruda nanang. Uy, type ko launay ti ginatang niyo. Masukatan mo't langan di bag ko. Thank you nanang ha. Awan anyaman na anak ko. Basta agadal ka na imbagwan. Uwan nanang. Kat no makalpasak to iti panagadal ko. Saan kayon to napagtrabahuan? Tasyak to nagtrabaho. Para kada kayo. Adto yung tigatas mo, Laika. Idi sumlat ta di talamiseta. Uwan, Laika. Nagragsakan sa ita a melody. Apay, anyat pa karagsakam. Awan, Laika. Anyat pa karagsakam kunak. Apay anaisem tirupan ita. Kuang amin. Kabarbaro tibado kan bag ko. Usarak inton bigat no mapanak ag klase. Apay, sagmamano tibado kan bag mo. Saanan anas ka na amamuam, Laika? Kababain. Sagmamano kunak. Ay, kwa, 35 tibado, kan 80 pesos tibag ko. Natsambaan nga ron ni nanang ko dagi dya agamit ko. Anya, dayta ti pakaragsakam melody. Ha? Yaks! Nakalaklaka. Ha, grabe ka mat. Nagrabaw gayam tiraragsakam. Ha? Kunak man lano 3K, wano 5K ti balor dagita. Ha? Nonsense. Hay, kas kalaubing. Siguro, no gumatang ni nanang mo itilalakaan at tsinelas, kas taunay aragsak mo anya. Kat uwan alay ka. Kasta kami ngamin amamirmiraot. Taidi ubing kami, wano ubingak. Danda ni Jack pa'y makatsinelas. Kan amumot asako ti bag ko idi. Wana, amok dayta. Nagmursang asako ti bag mo. Uwan lay ka. Iso nga ita ta makagatang kami iti bag. Wano anya pa'y di ta kagawaan. Maragsakan kamin. Ta saan mi an napadpadasan ti kasta. Ano sa inyo ata nakurapay kayo kat nga ron? Siguro, sadot dagiti dadakkel mo. Iso amamirmiraot kayo. Saan mo't Nasapa ngamin anatay ti amak. Iso nga agmaymay sa ninanang ko amang isaksakan iti panagbiag mi. Kan talaga narigat ti panagbiag mi. Tawan sa ni Kwame. Iso nga ita. Kas kayla agraraman nga agina. Tamairan-ranod kayo iti kinabak ng ni Papa. Ha? Agraraman kayo at talaga. Ha! No siyakla ti mapatulok. Diyak kayat apagadalan na ka ni Papa. Mananggundang way kayo. Laika, di mo samot us-usaran dagiti abadbado. Saanan, Papa? Na umaak dagitan. Itin mo, kani Melody, ta nakawarala iti silid mo. Ay saan? Nagswerte mo tanday di ang babae? No iso ti mangusar ka dagita? Kat nung ninginaan amin agamit ko. An-anwam ngay nga rod, no di mo usaran. Sayang, Ay, basta. Isubliyo iti nangalaan nyo. Taidulin kunto dagita. Itad kunto kadagiti gagayim ko. Saan kat aday jay a melody? Ha? Nagswerten ngay no pagusarin nyo iti ninginaan na gamit. DJ rut-rut itidyo kenkwana. Taiso ti bagay na. Laika, saan anasaya at tikasta nga ibagbagama? Aglablabas kan.
Natangsit ka una yan. Masurunak namin. No apoy apagad-adalin nyo ti saan nyo mat akap-kapin ano? Sana libre ti kwarta gas-gastusan ni Melody. Sweldo ti inana na jay kas babaunan dito'y balay. Ha? Basta. Diyak kayat ti kinaagraraman dagijay nga agina, papa. Period! Papa, agsardangaksan nga agada. Anya, apay manan. Kasla na bambanugan ti panunot ko. Kayat ko ti agina na. Ang sayang titawan. Kanayon kang agsardeng. Kita man, graduating ni Melody. Idinto ta si ka, at second year college mo pa'y laeng. Takanayon ka mat nga agsardeng. Makapa-stress mat ngamin ti ag-eskwela. Agadal ka kindi. Ano sa man Didak kumamit pilitan, papa. Ah. Nabanugak nga ron. Ituloy kong tumanan ano makainanaa. Anya. Ay na, umadanin ti panagturpos mo, anak ka, oh. Uwan nga ron, nanang. Sana napupuutan ti aldaw. Graduating at kaya man. Wen nga raod, ay na, nakaragragsak ka, anak ko. Makasangitak iti nakaro a kinaragsak ko. May sakan toon a profesional, anak ko. Uwan nga ron, nanang. Iso nga agyaman tayo iti Diyos. Tamok nga iso tinangi remedyo iti amin, tapno makaadalak. Wanan ako, kat inton addan ton trabaho. Di munto ko malipatan ti agsubalit iti kinaimbag ni Sergiano kan ka. Wan. Uwan, nanang. Hello, bakit? Apay nga ita ka lang nga umawag. Nabayagan nga ururayak ti awag mo. Agawid ako ni Timabiit, Chano. Kasta. Kano? Anyapit siya, tasukunan ka di airport. Sanan. Makawayasak. Kana mga no sana di tati pagdiretso nga agawid. Anya? Papanam nga ron. Ay basta. Ibagak to. Sige, bye. No, kasta. Ag for good kayon, mama. Wen, iha. Agawid akin to numaya lawas. Ngam di mo ibagbagakan ni Papa ma. Tipit sa nga imbagakan ka. Ha? Taapay, mama. Basta di mo ibagbaga. Sikala ang tinang ibagak. May karim ka di? Siguro, kaya't yung asorpresaan ni papa niya. Basta di mo ibagbaga. O sige, bye. Bye, mama! Papa, kunan ni mama ajak ka no ibagbagat isa sangpat na. Ngam na jak ibaga, awan kadwak amang sukon kan kuha na ije airport. Papay, kaano asumangpet? Inton o may alawasan, papa. Kayat na kayo siguro ang sorpresaan. Iso adi na kayat nga ibaga kada kayo. Ngam, da kayon to ti kadwak amang sukon kan kuha na. Iso nga ibaga ko na. Ay, unay lakit din dyan nam. Kaya't nagama sorpresahan ha. Sige, sabatan tanto ni mama. Amo ka din ni mama, masyak te kaduam dito airport ita. Saan, papa? Jak imbagan. Iso asigurado ang masorpresa mat ni mama. Anya? Dayjay ni mama, papa. Sino di kakibkibin na lalaki? Dagitawanan bain. Relax, papa. Ang mga nuka-anakan na anakagiddan na anagawid. Takatawanak sa di lalaki akadwana. Diyak la siguro mabigbig. No asino di kadwana. Mama! Ha? Come on, honey. Ha? Pumanaw tan dito. Mama! Mabit na! Dagitawanan bain. Makitam. Kabit na dayjay alalaki lay ka. Apay ana-aramid ni mama ti kasya eh. Makaumotib. Agbiyaga. Nabartak kayo manan, papa. Inaldaw nga agbartak kayo. Awan, sir, bitibiyag ko. Nauma ako nagbibiyag, anak ko. Diyak mo't pinaspasakitan, tinam. Awan, timati ngayon, naramit ko kan Juana.
Nagsingsing putak kabayatan ti kadana niya, brod. Nga manyatin subad na. Ala, huston, Papa. Aklunan tayon tinaramid ni Mama. Tagdandan na dan itilalaki na. Sir Janaw, agintin kayo manan agmay-maysa. Awan na, sir, betibiyag ko. Sir, aywan gayam, sir. Inton bigatan ti graduation ti anak ko. Dumaray kayon tukuma. Nakayulatan. Awisan nyo nila, kano kayat na, tayo suti ka duhayo. Sir, pagyamanan mi ti ado atulong niyaw. Agsubalit kami to kada kayo, sir. Saan? Saan nagagsingsing, Hermina? Iso baybayam da ita subsubalit dita. Jak masango. Da kayo latan ti mapan. Ha? Sige nga, Rod. Da kami latan ka ni Nanang. Naragragsak kumamot lang na da kayo kan ni Papam amang saksi iti panagturpos kon, Laika. Taapay pa lang. Kayat mo tagpasikat. Tanakalpas kan iti panagadal mo. Idin to tasyak kat saan? Ala, saan nakasta, Laika? Sa anak amanal. Tapno jak maawatan ti kayat mo ama pasamak melody. Pasikat ka. Papa, kayat kong tag-eskwela. Ituloy ko manan ti agadal. Tapno mailipas ko ti kurso. Lading hitak anak ko, nga mawanan kwartak. Nabaybay ti negosyo ka. Anya? Kinapudno na pasig nga utang ti kwarta nga araramaten ta. Naisaldak pa yan ti balay kan lote. Anya? Apay ngay. Pasensya ka, anak. Ngam nasakit ta anak iti husto iti naramid ti inam. Iso anapiktaran dagiti negosyo ka. Kasano ak nga rod itan, Papa? Kasanon ti panagadal ko? Kaya't ko ti agadal manan. Awag kam ti inam. Tayo so ti mangiremedyo iti pagadal mo. Inawag akon. Ngamawan ka no kwarta na. Agrigrigat da kanumat na ni ti asawa na. Anya. Kasanon ti panagadal ko, Papa? Kasano tayo itan? Laika, amo ka kasapulam ti tulong ita. Damag ko akayat mo kano tag-eskwela. Nasao ngamin ni Papam kanina nang ti maipapan iti dayta. Nagsayaat ni Papam kada kami, Laika. No saan agapukan ko, hana? Sa anak ko maanakalpas iti panagadal ko. Kat itataadan na talaga na trabaho. Kaya't katulungan. No kayat mo manan tag-eskwela. Di ka ko magbabain, Laika. Kan, tilmunam ko man ti pride mo, kat awatam ti jayak kan ka. Pakawanan na ko, Ma Melody. Ha? Sorry, iti kinagubsang ko kan ka iti kalabas, Melody. Naglablabas at inuy-uyaw kayo. Kanoy niya pa'y di tangag kakasakit a sarita timbagbaga kada kayo. Ngam ita, da kayo matgayam ti makatulong kada kami. Kaya't kula subadan ti kinaimbag ti amam kada kami, Laika. Lipatan mong tinapalabas. Di ka madanagan. Saan ka nagimuna iti sakit tinakam? Makonsensya ak lang amin. Kan mabayin. Linaplapdan ka ang makaadal iti kalabas. Katagyaman na, nag-eskwela ka, Melody. Diyak na yung pagarup kasi kati makatulong kanya kita. Agyaman ako na ikan ka. Awan anyaman na, Laika. Agyaman nakmat ka ni Papam. Ngamin, ado tinaitulong na kanya. Tapno makalpasak iti panagadal ko. Iso nga ita, mga barwanan tayo manan.
Kat no kasapulam di kwarta. Di ka kumaagbain nga umasidid kanyak ha. Si dadaan na katumulong kan ka. Agyaman akmanan Melody. Nagsaya at katao. Nubak ng kaita, di mo namnamaan, abak ng kaitag na nayon. Nang rona no natangsit ka, itipadam a tao. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Hello! Naimbag nga orasyon, gagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay tingkang panagdrama, kablaon ti pa ni Juanito Morgado, Kotig Divina, Leonora Visaya, kanya Alessandra Jade Pailano. Inday nga dandagan ti episode 207. Dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Ay, ayatan ka, Maji. Sapay ko tamaayat nakmat. Arnold, sigurado ka iti day nga ibagbagam? Laglagi pam, adda may sang anak ko iti kinabalasan. Awan problema iti dayta. Tano asino dagiti napatagkan ka. Nakasagana akmat amang ipatag. Arnold, Ikarik, di kanto paldaan nga napulos. Agbalin kanto anaragsak iti danak. aklo na, adda matriknakan ka. Tila ang pampanunuta, kat dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Amangan no sa andak akayat aparakan ka. Ngamin, addan anak ko iti kinabalasan. Siyak ti masaknan iti daytoy. Saan nga isuda? Alan na. Aklunan na kuman. I love you. Ay ayatan ka, Mat. Arnold, Agyaman ak, Maji. Ikarik, si Kantula ang ti babae nga ayatag. Aging gatong palbiag ko. Nagado ang mabalin mo nga asawaan. Ngam jay pa'y matadanak na. Nasingpat ni Maji nanang. Nagagat. Ken na nga to tisad na iti kumpanya apagtrab-trabahuan na. Katanya ko maita. Ha? Jak kayak daya aparakan ka. Kababain. Kas kalamay ibusan iti babae. Basta ni Maji ti kayat ko. Ikalaisak ni Maji. Kati kasar mo ano at daurnong mo. Makamu ka. Jak kayat apakibiyangam ti tarakan mi ababoy kinitatang mo. No balasang ti asawaam. Wan, da kami ti aggastaws para iti panagkasar mo. Ngam no jay to pa'y matlaad da anak na ti asawaam. Ha? Makamu kang agdiskitar iti pagkasaryo. Arnold, nagilaw antan. Apay, pagbabawyam ka di tinaramid ta? Amangan no maulit tinapasama kanya. Amangan no panawan naktumat akas iti inaramid ti imo na anobyo. Jak to ramidon daytakan ka, Maji. Promise. Arabang na, nagkasarta kumapay nga umuna. Sa tanto inaramid ti kay kayat ta. Lading itak saan ta pa makapagkasar? Awan pa ngamin urnang ko. Ay, jakmat ngamin makaurnong ta nagbasit ti sweldo kas company driver. Naimbagan ka ata dakkal ti sweldom. Siyak ngay. Arnold, Isang agurnong tabaywan? owan na. Sa anak matkit di nga agganat apa ikasarkan ka. Agtinulong ta nga agurno. Manang, di mo itulok kasi kataggastos para iti panagkasaryo ka ni Manong Arnold. Babae ka. Ni Manong Arnold at irumbang nga gastos ta iso ti lalaki. Saan? Jakmat kaya't ama pasamak ti kasta. Una, uri adanak mo, babae ka lata. Iso da ti rumbang nga gastos.
Kan nadamag ko din nakakayat ni Nana Lolit para ni Manong Arnold. Wan ading ko. Naamak dayta. Iso nga oray kayat nak nga ipashare ni Arnold ije balay ta. Jak kayat ti sumurot. Ta sigurado ang makangagak iti saan anasaya at iti inana. Ay, sapay na laing mo't asumauti ina tinubyong. Nadilaw pa'y. Ay, narigat ti makikabalay iti kasya klase ti katugangan manang. Nabayagan anadlaw ko dayta. Ngamjak mo't nalapdan ti bagi ading ko. Nagayatak mo't latakin ni Arnold. Ang manang, amo ka din ni Allen ti maipapan ka ni Manong Arnold? Saan pa'y? Sa anak pa'y anak kasagana amang ipod no iti anak ko iti kaaddat nobyo. Ay, kasaritam iti nasaya at amanang. Dumakdakkelan ni Allen. Maawatan namat siguro. Tulungan nak man ang makisarita iti anak ko, ading ko. Tulungan nak magpalawag. Sige, no talaga desidido ka na makiinayat manan, adakan ka na itamanan. Suportaran kay ti anyaman na pakaragsakam nga aramidan. Agyaman nak ading ko. Allen, naawatam ka din ang iti imbagakkan ka? Allen anak, Allen, sumumbat ka Maawatam ka din ni mamim? No makinobyo kat makiasawan ton? May salang ti daddy kanti. Allen, maawatam ko man ni mamim, wan? Ubing pa'y ti inam. Kasapulan na matikad kadwa. Nang runa inton dumakkel kan. Inton barukan, kat mga sawa kan tumatan. Ha? Nulab mo ni mamim, palubusam iti kayat ng aramidan, wan? Ito tayo ti pagragsakan na. di ka madanagan anak. Tanasingpet ni tatang nga Arnold. Ti agbalin amay kadwa nga amam. Nakasagana at tumakter kas may kadwa nga amam anak ko. Oh, di mo pa'y kayat, tadagbalin nga amam, Allen. Iso palubusam ni mami masumapul iti may kadwa nga amamuan. Tapno da kadwan amang ipatagkan ka. Auntie, mami, at dagayam assignment ko. Ala, ingka pa'y nga rod aramidan anak ko. Mami, Madlaw ama di tinakam ti anak ko siya. Ay, aw-awatom latan ni Allen manang. Gagangay laang ti kas ti ajar na. Siyempre, italaan na amuan na ti amin. Iso agagangay ti kas ti reaksyon na. Ngampat siya kabayat ti panaglabas ti aldaw. Maawat ng tumot laang ti amin. kikiam ka man, Allen. Manang, kamaudyanan na. Naklon matlangan ni Allen ni Manong Arnold kas may kadwa nga amana. Wen nga rod ading ko. Kat maragsa ka na. Gamin, agkaalaan na diti doon. Uri siya ka. Maragsakan nakmat manang. Ngamin, naklo ni Manong Arnold kas pudpud no nga anak ti ka anakak. Kat dawat ko, asapay ko ma. Tasaan nga agbalbalyo ni Manong Arnold. Wen nga rod. Ngam saan mat siguro ading ko. Nasingpot ni Arnold. Saan abarumbado? Nanang, mabalin na yawid kung tinubyak dito'y palay. Ay saan? Ha? Agawid ditoy? Kat ikuyog na di anak na? Ha? Di ka lagbain. Ibagbaga na giti tattao a second hand ka na di inasawam. Awan bibiyang ko kadagita at tao. Saan mo't nga isulat imang pakpakan kanyak, nanang? Apay apakibyangan na. Kas ka lang amin may ibusan iti babae. Ha? Basta jak kayat ayawid mo dyan nobyam ditoy. Sumapol kayo iti sabali pag naudan nyo. Saan adito'y balay? Ay, hanya banti pagungumtam titan aya abak-bakitan. Ay, may stressak. Kas lag bibisin iti baba ito'y anak mo. Isulat kas ta tinubyan. Kita man dagijay dua lalaking anak ta. Balasang tinasawa da. Ngam da ito'y matan nga Arnold. Kas la maaw-awanan. Kas la dayjay mutlama ti babaen dito'y lubong. Ay na, apay ay aparitam. Isugarot ti kaya naman di bay-bayam. Uray, tanasing po ni Majay.
Nagagalit. An-anwam tagagat, no saan matan anasinaw abalasang. Hay, makapa-stress ti kastoy. Ay, agtal na ka. Di ka lagbahin, iti kas tangay bagbagam. Aguli makalata ka din. Di ka sumanao, ta masair matirik na ti anak ta iti kas tangay bagbagam. Ay, adan nakasarita ka pagabangan tayo iti sentro, honey. Ha? Apay? Di mo kaya't nga iji balay ti pag naadan tayo? Saan? Kababayin kami ni tikapsat mo. Adamot pamilya na ijay. Kaya't ang aglulubon tayo ijay. Sige nga, Rod. Agabang tayo no kasta ti kayat mo, honey. Arnold, honey. Agriin kan. Aldawan. Awan trabahom ita ha. Nag-resign ako, nani. Ha? Apay? Basit ti sweldo ijay. Agsapo lang iti sa bali pagtrabaho ak. Saan tayo nga ita? Maginanak pa eh. Ha? Sige nga, Rod. Sikat yung makaam mo. Sige, agkuyog kamin kinaalan arumar. Idagas kun iji pagadalan da. Sa akto mapanagtrabaho. Sige, tayo turog ko may. Aganad ka, bakit? Arnold, tangay awan pa'y matrabaho. Apay no si kapay laang timang itulot kinialan iji pagadalan da. Tapno agdiretso akmatan iji opisina. No kas di arumwarak dito'y balay. Awan matlugan nga usara ka mang itulot ka ni Alin, bakit? Uray, motor la ko ma. Ah? Agcommute kayo Narigat. May mayat na dalugan. Awan tubot ngamin kwarta. Tagumatang ako ma. Naimbagkan ka tadakkel ti sweldo. Sige. Siyak tulat nga rudan ti mangitulod iti anak ko iti pagadalan da. Ay, wan, manot urnong muna ay jibang ko, bakit? Mabalintan samot ti gumatang iti lugan. Diyak kayat akisayan ti urnong ko. Tapara iti pagadal to ni Alin day jayani. Basta agsawo ka, mat. Alin. Jay la anak mo ti isagsaganaan ti masakbayan na. Iso ti urnongam. Iso lang ti ayan ti atensyon mo. Kaslay di kalman. Inggatangan manan iti baro abado kun sapatos na. Angam siya nga asawam. Di mo pa may gatangan, mat. Asawa anak mo ta. Bingayam kumamot ti atensyon mo. Kano mabalin. Siyak ti pangpangrunam a panunutin ta asawa nak. Apay akas tamad ti bagbagam, Arnold. Saan ka matasigod akas ta Pasensya kan. Ngam ibagbagak lang tipod no amarikrik nak. Jack kayat ti agbalin a plastik kan ka. Angam nabayagan anadlaw ko dayta. Napatpatag ti anak mo. Ngam iti siyak nga asawam. Napatag kayo adwa kanyak, Arnold. Jack patyan dayta. Iso amin ti papaparan ti kwartan. Ti urnong mo. Kasano talangin ngay. Ti masakbayan ta kasagasawa. Arnold, maawatam kumamat. Masapul ang maisaganaak itinapintas ang masakbayan ti anak ko. Tasyak laang tinamnamaan na amang suportakan ko na. Kano addaman bilang kwarta, balay ti umuna nga ipundarta, saan kat alugan. Saan abali ti balay ta ado ti maabangan. Ngem ti lugan, nangina ti abang na. Numangabang ka. Ay, nagbayagan ti lugan. Awanan, naladaw ka na iti pagadalan nyo, Alin. Saan pa'y, Daddy? Kan adan to siguro mo't lang inton madamdam at jeep. Hoy, di nakawawagan iti daddy no ada tao. Angkal ko nam. Ha? Ibagam ngamin ka ni mamim tagumatang iti lugan. Tapno adda usarag amang itulod kan ka iti pagadalan nyo. Ay, aglangan kan san. Ha? Ay, Jack kayat, Daddy. Ay, Uncle. Nabanuga ko na nakatakder dito yung agurura iti jeep. Pati taksi, awan. Aglangan kan, tanaladaw ko milangan. Saan na pa naladaw, Uncle? Nasa papay. Sige lang aro din natin mapan iti pagadalan nyo. Kabaalamon, tadakil kan. Sige, Uncle. Uray sandak nga ituluden. Tadamat kakadwak nga agur-uray iti jeep ditoy. Apay, Arnold. Awan planong magtrabaho. Nyat kukuam diti balay yung ay. Mangan maturog sa amil at yung marami din ang anak kao. Ay, awan master ka na trabaho, tatang. Ay, uray ko manuag dalos ka diti balay yaw. Ne, nagado ti wara. Nagado pa ti mainawa na plato di talababaw.
Tatang trabaho ti babae ti agdalos kas kada ginaw. Na, amo met ama kumikom di asawam nga agtrabaho. Tumulong ka Apa hindi ka mabain iti asawam. Iso pa ti mangpakpakan kan ka. Ay nasing pa ti asawak tatang. Dayta ti sana nakita ni nanang ka ni Maji. Nasing pa ken nagagait. Ibagbaga na asaan anasinaw ni Maji. Ay, di mo gundawayan ti kinasingpat ni Maji. Sumapol ka iti trabaho ta kababain. Nagdakkelan ka bagay. Hanggang papakpakan ka iti asawam. Hay, nagalas ti kasta ka aramain. Mami, ayan di sapatos ko. Awan mo tan iti nang ikabilang. Nagdakkelan ta kita madam. Di mo makita ta sapatos mo. Mata ti agbirok, saan at ang iwat, alin? Dita sapatos dita man Ha? Sa bali day ta, daddy. Mulagat ka kidi Awan am-am mo obing. Ala, pumanaw ka dita, Arnold. Tasyak ti mang sapol iti sapatos ti anak ko. Di mo pagpupudutan ni Allen. Gaputa saan ko ana itad ti kidkid dawam a kwarta? Pagpupudutan mo ti anak ko. Ket, anya ti kayat mo mapasamak? Kumarit kan? Karitin na kon? Ala anak ko, inkan isagana ti bag mo, Tasapulog ti sapatos mo. Panawan da kami dito yan. Uwan, mami. Alin, apay anabasa to'y flooring. Nagtagtag namin titimbangain sakdok, daddy. Ket, puna sama! Nagawan ket nga ambong maubingay. Inkaalaan ti map, ta imap mo. Uwan, daddy. Di nakman awag-awagan iti daddy, tasaan ka nga anak. Agraraman ka mag-ubing. Ha? Sorry, daddy. Ala, agunay kan. Nagginad ka nga ubing. Imala kalauna iti inam. Allen, apay ano ulimak ka? Kasla nagunag ti pampanunuta man ako. Awan na lang. Adda ka di kayat mo agatangan, anak ko? Sige, spoil them tanag sadot nga anak mo. Gatang amin na kayat na. Senyorito lang aro doon dito palay. Pagatang pa pagatang. Ha? Ala, umay ka anak. Mapantay di balkon. Taijay ti pagsaritaan ta, anak ko. Saan adito'y salas? Imuyong ni Tata Arnold kanyak, mami. Di na pa yan kayat nga awagak iti daddy. Anak ko. Kanayon nakapugkawan. Isa makigigtutak. Bala, ag-relax ka, Wen. Di ka unay agbang panunot, anak ko, Wen. Bayam, tapanunutak ana imbag. Noan niya tirumbang nga aramidak, anak ko. Mabisi na, Machi. Agaw kayo di ka nagta. Subuan na ka? Inaldaw nga agbartag ka, Arnold. Kastalatan ti aramid mo. Agaw kayo di ka nagkunak. Alin? Ayan mo! Umay mo ikatante sapatos ko. Di mo disturbon ni Allen ta nakaturugan. Ringam dyan, senyorito ng anak mo. Ako pa muna trabaho mo. Di mo pa ila pagdalawan. Anya? Ala, inton bigatan ti panagsarita ta, Arnold. Inton mamunawan kan. Abay, papanan nyo nga gina. Nakaimpagi kayo, mate. Agawid kami ni Ije Balay, Arnold. Anya? Abay ngay, kutsak ngay. Panawan nak ditoy. Anya nga ti pagbayad ko ti abang ditoy. Problema mo ta. Maji, abay kasta kamatan. Agasawa ta. Di na kumamot panawan. Lading ita. Ngamdyang kun mairusok ter aramidam iti anak ko. Kanayon mo apagpupudutan no anda di mo magustuhan kanya. Ha? Diyak pulos pinagsawan iti agkakasakit ti anak ko. Si kantulakit din. Laglagi pam, Arnold. Saan asika tinagtaudan ti anak ko? Ken kang runaan ti amin. Saan asika ti mangpakpakan iti anak ko? Iso nga awan karbangang amang bukabukaw ken mangpagpabain ken kuana. Sorry, Maji. Pakawanan na ko, ma. Agsinatan, Arnold. Ha? Iti mano abulan a panagdan nata kas agasawa. Ado dagiti nakitak adyak kayat nga uganim. Ha? Iso nga agsinatan. Total, saan tamata nagkasal? Maji, pakawanan na ko, ma. Di nagpanawan.
Sulnitak ti nagkurangak. Promise. Malaminak. Maulawak. Sakit tulak kan tintero abagig. Ay da, kasanungay da ita. Sapay awan kwartami iti amam. Anya nga iti pang pay-hospital mi kan ka. Manda ni nawaga ang mangitara di ospital ka ni Arnold. Bakit? Ay kasanungatan. Awan kwartata. Anya nga iti pang hospital takin ni Arnold. Alangan na baybayan ta dita. Ipadoktor ka na. Tanay sa balin ti Jarna. May remedyo ti kwarda. Tinapatag agimbag ti anak ta. Ay, no apay mat ngamin anagsina kayo kini Majay. Imbes nga da mga sikaso kan kaita, tagsakit kan Arnold. Naa. Itataka sa pulan ni Arnold ti tulong. Kasta ti bagam. Di ka lagbain. Imayak takayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka, Majay. Pudnaw, asaan ka akayat ide, aparakin ni Arnold nga anak ko. Ngam saan itaan? Maawat kaan balasang kao. Isa pang asim ko ma. Urnusin yaw ti bagbagiyo iti anak kao. Lading itak nana. Nga maawanin panagayat ko kini Arnold. Ay, maalang arod Di ka mabalin apilitan no talaga adimon kayat ti anak ko. Pasensya kayo na kuman nana. Kahit, kumustan ti anak yo? Nakarwar ka din iti ospital. Saan pa ing arawd balasang kao? Ngamain, adda natakwatan da sakit na. Iso nga agpaagas kan upay ijay. Anya? Ala, ano sa yun nga asikaswan ti anak yo, nana? Adtoy, awatin nyo kung matitulong ko kada kayo. Ay da, giyaman akbalasang kao. Ay da kalatulong da ito'y para kini Arnold. Hulitak, Majay. Suri itinay-sawsawang ko iti kalabas kontra kan ka. Ala, lipatin yun day dyan, nana. Katladingitak mat, nadyak mapatganti kayat yung ang mapasamak. Ngamin, ingkarik iti bagik. At ilangan anak ko ti pangibok-bukak iti panawan ko. Di mo abuswan, ti kinasingpet ti may sa ataw. Taamin tayo, at pagpatinggaan ti pasensya. Bueno gagayam, di dan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insorat ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, can God bless kada kayo. Amen. Biyag, ti tao. Hi, kumusta? At di manan ti gayam yo, amang kabgablaaw kada kayo itinaragsak nga oras kanal daw, amang tartarabay, kadag iti uploads tayo. Thank you, iti kanayo na kan tayo, amang subsuporta dito YouTube channel tayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti drama, hello ka ni Jolly Balorin, ni George Abuan, ni Bing Soriano, kani Agnes Daos. Hello kada kayo, amin. Intay nga rudan denggan ti episode 194. Dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Magantayon, nakaluto akaon, kaya nakagauak pa yan. Nagbang lumutan ti linutom lakay. Ay, siyempre Bala, sumangukan ba kahit magantayon? Ayan dagiti anak tangay. Ay na, adada iti silid da lakay. Sige, tayo ayaban ni da.
Mangan kayo kadilatan. Ayab kay lang nga ayab. Ay, di ka pa'y mga na, Alex. Saan nga ron? Saan na ka mapising? Mga anak tulat ta ka din. Sige nga raw. Sumarunukan. Isi ka nga ay garet. Umay ka mga na. Nanganak ko ni Jirwan. Umay yung matraman ng tilinuto ka nakaw. Naimas da ijay. Kanan nyo latta ka din. Nagdagulit kayo. Ingkay jayin. Sige nga raw. Ayun na yan. Doon na tulakay. Apay ngagsangsangit ka. Kuha, awaan. Di kan aglibag. Anya ka di manen, ti pagsangsangitam. Awan, maladingitan at laan. Apay ka di manen, lakay. Pampanunutak lang amin dagiti anak tabakit. Ililiwag na hindi kinalailo da kanyak nga amada. Hindi babasit na pa'y. Nagbaliwan ti ugali da. Hindi dadakam da. Ay, lakay. Nakadungdung mo da kanyak iday. Kanayon dagaglampay kanyak. Pasaray siya pa'y ti kayat da kay daan iday nukas jaya maturog da. Ang bita. Di na kong paganda na. Maawatam ko maida. Tanaunday apanawan nga imbating ita. Simurot ka iti sa bali a babae. Kat itala nagsubli ka kadakwatan. Nagbabawya akong dahil tangay naramid ko. Ambo ka nakabasula ka na kayo. Nakabiri sa kaon. Kinagyaman na agtay nawat naklatahilain. Ala, pasensya ang lataitan. Tapat tiyag ang maawat da kan tumot laang. Mapanakon bakit? Day, papanam. Nakilako tinangkat ko atin na pa. Ay na, nagpudot lakay. Agdalinaad ka pa'y laang dito'y balay. Mabanog ka laang. Lakay kan. Iso nga aginanakan. Papanan nyo? Nakiaglako anak kaw. Aday nangkat ko atin na pa. Nakisursaur. Sanan? Di kay lagbayin nga glako-lako dita. Mga no ibagadag iti tattawa, baybayan da kayo. Ngagbisbisin kayo iti pudermi nga anak yo. Kaya't kulat baka tulong ka da kayo anak kaw. Basta di kayo mapanaglako-lako dita, ha? Kaya't yun lang amin na masyan na iti tattawa kada kayo. Iso akong di lako-lako kayo. Ala, di kan rumor lakay. Tapno saan nga agunget ti anak ta. Sayang dagiti inangkat kaw no jak mailakaw. Kuyugan kanton amapan mangila ko no madamdama. Urayan ta makarwar ni Alex. Sa tanto matrumwar amapan aglako. Simangpet ka magaya man manipod trabaho garay anak kaw. Kaya't mo tay timplaan kay tigatas mo. Uno Diyos. Di kay man kundi singpat akas na tatang. Sa anak nga graraman, tapno agpaserbi kada kayo. Kabailaktag timplay ti gatas ko. Kaya't kula sulnitan tinagkuranga kada kayo iti kabsat mo. Ay na, awanan. Naladawan ti amin. Imbes ada kami ti pagserbyan nyo. Ang mga nuda kami ti mang serbi kada kayo. Talaklakayan kayon sakay nagsubli kada kami. No apay-pay lang amin ang nagsubsubli kayo dito'y balay Itatalakay kayon sakay kundi subli kada kami. Da kayo ti pudno a pamilyak. Iso da kayo ti pinilay. Kat kapilitan apilyan da kami talakay kayon. Pinapanaw da kayo siguro. Iso napilitan kayon nagsubli kada kami. Ay, saan anak? Talaga sinublian kayo. Tada Alam kayo... Huston, jak ka sa pulan ti ado a palawagyo. Maistresak lang ang kada kayo.
Saan kumamot akasta ti panagsasauyo iti amayo, anak ko. Respetuan niyo kumamot. Amin na pa nagrespeto. Impa ay miidikin ko na. Ang man niya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbate na tayo. Kat kasla tayo pimpiman, idi a pinanawan ti padre di pamilya. Tasimurot iti sa bali a babae. Wan, ngam uray pinanawan na tayo. Saan ang nagsarday, ang nagpawit iti para kada tayo. Isuti ng paadal kada kayo. Pagrebangan na dayta, tayo isukit nga ro ti amami nanang. Iso adiyo iboy-boy tinararamidan na kada kami. Gusto mat ngamin, nanang. Saan ko nga iboy-boy-boy, anak ko. Ibagbagak laeng. Ipalpalagip ko. Taamang ano nalipatan yun. Iso nga rod adimi kayat nga aglako-lako dita. Taamangan no ibaga dagiti tattao adimi tultulungan. Paawa effect ngamin ni tatangkat. Iso akon di gagat nga aglako-lako. Baybayan yun no kasta ti kayat na nga aramidan. Kayat na nga rod mo ti makatulong dito'y balay. No ipapilit na ti kayat na. Nasaysaya at laapong manawin dito'y balay. Alex, Nangagkaw ti imbagbaga dagiti anak ta bakit? ha? Baybay am day chay. Palabsam laktan day chay ana ibagada lakay. Oray anya ti aramidag. Talaga di dak may patag dagiti anak ta. Nagimula da iti sakit tinakam da kanyak. Sa bagay, basol ko ti amin. Ala, baybay amon ti na ibagada. Tagagangay nala siguro ti kasyay adyarda. Gapu iti inarabin mo iti kalabas. Nadlaw kong agpupudot dagiti anak ta. No adak diti balay. Siyak ti pagpupudutan da. Iso na saya at siguro no pumanaw akong ditoy. Tamarik na ka sa anak a welcome. Ha? Papanam kumangay. Ay, inak pa ila makipag na diti kabagis ko. Tatulong ak iti negosyo na iti tinapa. Panawan nakmanan. Kasta ka di. Ay, bakit? No pumanaw ka. Sumurot ak ngarod ken ka. Saan kayon apumanaw dito'y balay? Tamaki asawa akon iti mabiit. Anya. Oray siya, adan no biyak. Ket ikasar ko ni ti mabiit. Lumasin kami ti pagnadan. Kat isungar aramidan mi ti kastoy. Tadimi kayat apanunutan dagiti tattao. A pinapanaw da kayo dito'y balay. Da kami man ang tiagbalin adakas no kasta. Saan kayo na pumanaw? Tada kami ti lumasin iti pagnaadan. Saan nga ro din? Agtalinaid kayo diti balay. Tabalay yung madday to'y. Da kami ti pumanaw. Takabalan mi ti agabang iti pagnaadan mi. No kayat mo ka bagay, si kanti dutukak ngagluto iti tinapa. Ta siya taglako ije pwesto. Ay, katwan Kaya't ko, tapno adda na talgid at trabaho, manang Romana. Nanala nga rod, ag tinulong ta ka bagay. Aganos taatan niya ngay. Agpadata mo ta sana nakaadal, isungawan pensyon ta. Ay, uwan nga raod. Adumat adag iti negosyok ide, ang awan ti bimayag. Takanayon kami mo't ide nga agapa iti may kadwa nga asawak. No apay mo't ngami na nasulisog ka ide iti sabali a babae. Ay, uwan nga raod manang. Banag a pagbabawyak iti kastaunay. Nala, saan pa yan nala daw ti amin? Mga barwanan kamalan. At dapay gundaway mo nga balbaliw kabagis. Oo, narabyan ka manan asin mangpet lakay. Ay, uwan. Taadaw tin sambut ko alinuto alako ni manang ko. Ay nga, agop overtime ka na kanayon. Mabambanog ka na kanayon lakay. Okay lang, bakit? Napigsaak pa'y mat. Kabailak pa'y mat ti overtime.
Napagadaltan dagiti talong anak ta. Di mo unay banugan ti bagim. Kabayatan na napigsaak pay. Ang trabaho aklat tabakit. Nang runa kitawan mo't pensyon ta. Tanariga at numang namna matalatan iti itendag iti anak ta. Lakay. Ala, tagpulusak. Kaya't kung taginan na bakit. Mangan ka pa'y Sana ka mapisin. Nagmerienda ngamin itay, iji balay ni Manang Romana. Nakapsut akon kabagis. Gapu iti kimpot asakit kanyak. Isu ang makaamukan kadag iti mapanawa ka negosyo. Ha? Sikan ti pangital ka kadag ijay. Sapay la kumatandi mo may bayan. Hindi kagsaw iti kasta akabagis. Tagbiag ka pa iti napaot. Marik na kasaan ako ngagbayag dito'y lubong. Ha? Nakapsut ako na din ko. Manang. Nimat gayam tatang tinang ipatawidan ni Auntie Romana itinapanawan na ang negosyo naman. Kaya't nasaya ta, tapno at damat pagkwarta ni tatang. Tapno saan lat ta namang namnama iti-itid ta kadakwada ka ni nanang. Wan nga rod nagbakbakit mat ngamin abalasang ni Auntie Romana. Kan duduada nga agkapsat. Iso arong banglaan ni tatang timang tawid kadagiti sa ni kwaday di Auntie Romana. Oh, di ka una agsida iti taba, Alex, lakay. Kita ang tabagim, grabing tilimok magham. Diyak mat nga ron makapanga no awan ti taba si daag. Yag mo manday tam. Di mo ya dayo ti si na. Diyak pa nabsog. Kastoy ka na yung tikat katanga masidsidaan. Pasi ka taba. Kasta nga ron ti kayat ko asidaan. Baybayan na kadilaeng. Diyak nga ron makapanga no awan ti taba si daag. Yag mo dayta. Tayo busag amin dayta. Sayang tinaigatang. Ha? Alex! Uy, nagpigsa ti urok mo. Alex! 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 Diyos ko! Kakaraba! Tulungan na kami! Dasawag! Hello, Ipag. Ipagarit, ni manong mo. Intare ko dito ospital. Anya, apay, naano ti kapsat ko? Naatake. Kat madaman na tamtamingan dali ti doktor. Anya nga ospital di ayan nyo, taumaya kadagos. Darasag pa'y tang pataray, tapno makasangpata kadagos iya ospital. Ay, nagbuntog lang kit din ayato'y sarasarun mo kalugan. Overtake ak manlangan. At tutrak apa sabat ko? Ah! Diyos ko, di mo ko mabaybayan, dagiti anak. Hindi ka una agladingit. Tama nga no makapadakas kan kabakit. Dagiti anak ta, nakay. Nagsaruno na lakit di mo na ospital. Agtalag ta iti Diyos. Patsyak adi na baybayan dagiti anak ta. Kumusta ka, Gareth, anak ko? Awanan, pinutan ti duasakat. Agapuanan ti pan naka-aksidente. Anak ko, Awanan sar-sarmi, tatang. Saan ako na makatrabaho? Kasano apay? ala, di ka ni agladingit. Sinapatag, si bibiyag ka, anak ko. Awanan sar-sarmi. Tamay sa ako na baldado, tatang. Di kang danag. Ada kami iti inayo ang mga sikaso kada kayo. Ayan ni nanang. Ada iti ward nga ayan ti kabsat mo. Sinublatan na ti ipag mo ng bantay ka ni manong mo. Kahit kumusta matan ni Manong? Nasayat mo na. Iso na lang ta saan unay ang makabalikas.
Naapektaran ti panagsauna. Gapo iti pat nakaatake na. Apay nga, akas tayo matanti nagtungtungpalan mga kapsatatan. Apay. Aga brodak nanang. Iso ada kayon ti pangital ka kiti asawak. Masapul ngamin ngagtrabaho ak nanang. Tapno da pagbiag mi. Ala, si katimaka mo balasang ko. Kat di ka madanagan, tasaan mi abay-bayan ti anak ko. Agyaman ako unay, nanang. Agyaman na ang temay kayo, nanang. Ha, apay, anyat sang-sangita manak ko. Iawit ako ni Kipalayo. Diyak kabalanan nga awatan dagiti ang kakasakit nga ibagbaga ti asawa kanya. Ha, awan lang arod ka nun ti may tultulong ko kankwana. Madagsanak pa'y kankwana. Tapay nga ay akas tati bagbagana. Kat asawa na ka mat. Saan mo ba't anagayatan ti kasta nagtungpala man ako. Nagbaliw ti ugali ti asawak nanan. Manipod nagbanag akakastoy. Isayawit na kon. Pangasiyo nanan. At tuyan ti gatas yun nakaw. Kaya madapandesal. Impapudot ko dahi tapandesal. Agyaman kami, tatang. Agayaman kami, tatang. Ala, inumemon ti gatas mo garit. Tasubwak ni manong mo. Tani marigatan nga aggaraw. Ay nagatas kan ikagsangit anak ko. Agyaman kami kada kayo kininanang. Tanang kasingsingpat kayo kada kami, tatang. Kat pakawanan da kami kuma. No ginura da kayo iti kalabas. Maawatan kayo. No apaayakas jay tirik nayo kanyak. Ta nagbasula kada kayo. Ado tinagkuranga kada kayo iti kalabas. Isong ay ta. Sulnitak dagiti nagkuranga. Kawanan nak tarang. Wen, napakawan kayo ni tikabsat mo, Alex. Siya kindi ate rumbengag daw iti pambakawan kada kayaw. Gapo iti panagbasol ko iday. Ipatpatagda ka, tatang. Wat gan da kayo kani nanang tarang. Ipatpatagda kayo ba't anak kao. Ikarin, gaginggat ka balak. Aginggat na pigsaak. Diyak tumauma mga sikaso kada kayo anak ko. Di kay baybayan. Awanin trabaho may tikabsat ko, tatang. At datay negosyo ngayon patawid tikabsat ko. Napigsa ti birok na. Isungawan ti rumbang apagdanagan niyo iti pagbiyagan tayo. Kahit manang danak iti mga sikaso iti dayjay. Tapno maipamaysak ti mang bantay kada kayaw. Ag tinulong kami kaninanang yaw ang mga sikaso kada kayaw anak kao. Agyaman kami, tatang. Yaman kami tatang. Awan perpekto at tao. Amin tayo katagbidot wan no makaaramid iti saan amay parban. Ngam no makaamiris ka kat pagbabawyam tinagbindutam ni Apo Diyos ti pagkaptam tapno iso ti mangitundakan ka iti nalintag apag naam. Bueno gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Ti Tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyaman kami. Biyag.
Di tao. Melody anak, nakasukat kan? Wananang. Naisagana kung tibalon mo anak ko. Ingkaagiskwilan, wan. Wananang. At damot tantay danong mo dita, wan. Kantay meriendam akamute, at daamin nandita, oy, wan. Wananang. Thank you ah. Alamapan ka na nak. Tapno saan ka amala daw iti pagadalan niyo. Ingka urayon nun dagiti kakadwam iti arubayan. Tapno adda kadwam amag na ama panagiskwela. Sige. Mapanak nga rudan, nanang. Intayo mga nen. Wen, mapantayon na. Oops! Saan da ka akadwa amangan, Melody? Ha? Apay, anyat sidam? Kwa, ugot ti kamuti, Laika. Yaks! Kadiri. Dagijay padam abulbulong ti sidana ti pakisangwam. Di ka makisango kada kami, tanaimas ti sidami. Pasig akarne ti sidami. Sige, ingkay jay, ha? Nagbangsit ka pa'y mat. Naimbaglakit din ata ada ugot asidak ita. Idi kalman, asin laeng ti sidak. Ngam ita, andan ugot. Naimas ti mangan, nada sidaan. Ure sa andak akayat dalay ka akadwa, ayos laeng. Tamabsugak matlata nga uray awan kadwa ka mangan. Melody anak, pasensya kan Ngamjak ka ba ulan timang paadal kan ka iti kolehiyo anak ko. Sapay kumata maawatan nak anak ko. Amumet asisyakla ang amang isaksakad iti panagbiagda anak ko. Kayat ko ti makaiskwela, nanang. Ay, anya nga rod ngay taramidan ta anak ko. Awan mo't mabalin a pagutangak diti lugar tayo. Uray kasano ti ayat ko amang paadal kan ka. Ngam awan mo't nga rod mabalin ko anak ko. Nanang. Iso nga agsardeng kapay laang nga agiskwelawan. Agurnong tapay iti pagadal mo. Tulungan nak nga agtrabaho, tapno makaurnong ta. Okay laang kan ka, anak ko? Wanan nanang. Damag kong agbirbiro kano ni Sergiano iti katulong da. Padasak man dagaplay kadakwada. At dati anak na iti paraangan da. Ay, Laika, balasang ka. Apay, Adda ka din ni Papa, balasang ka. apay ni Papa. Umutang ka? Ha? Awan maipautang na kan ka. Ta saan nga papautang ni Papa? Kadagiti mamirmiraot akas kan ka, nana. Ha? Ay saan? Jak umutang, Laika. At dala ko maibagakin kwa na balasang ka. Mabiit na ang tayabak. Di ka umunag. Tabawal ti dungrit dito'y balay mi. Ay, nagsupla damot day ta kaadalan ti anak ko. Nagalas ti pa nagsasauna. Nasaya tay may kami na. Talaga kasapulan mi ti babaw nan ti balay. Ngamin, nakiasawan ti sigod na babaw nan mi, kahit saan na nagsubli. Ay isya kun asar ti alaan nyo nga agkatulong kada kayaw. Sige, kan mangkita ka man iti may sapay akadwam. Duwate ka sa pula ka babaunan. Tandi, marigatan ka no awan kadwam. Nalawa to'y balay adalusam. Adamaya ba makadwam? Kwa, jay anak kun Sergiano. Manutawan na. 17 na, sir. Uping pa ya. Jagtawan iti 18 pangato Tani, narigat no minor de edad. Amangan no madaksanak. Awan mo't lang amin ar-aramiden na ijay balay, sir. Saan nga gis eskwela? Saan, sir?
Tadyak pa'y lanay enroll, tawan pagadal na. Anya. Ayabam to dito balaman. Takasaritak to, ha? Ha? Agpaiso, Sir Jano? Pagadalan da kiti kolehiyo? Wan, balasan ko. Ano kaya tiyo ti kondisyon ko? Ngay karo yo iti inam, ti panang paadal ko kan ka. Ay, uwan, sir. Mayatak itid ay ka. Ay na, kay kayat kun sir. Tapno makaadal ti anak ko. Agyaman ako na kada kayo, sir. Awanan yaman na. Basta say-saya ating dagadal. Tapos sana masayang, ti panog to inam. Wan, sir. Ikari. Papa, apay ang pagadalin nyo day ang melody. Ha? Nagswerte matan ngay no kasta. Iha, ikaro ti inana, ti pang paadal ko kan kuana. Kat, dito'y balay nga agnaad ni Melody, Papa? Wen, stay in da iti inana kas babaunan. Anya? Sana libre ti gastuek, apang paadal ka ni Melody. Bayadan ti inana, anak ko. Hello, Mama. Bagbagaan nyo man ni Papa. Apay, iha? Adda ngamin kayat na tulungan nga gadal. Anak ti babaunan. Aniya? Ay, katbayamano kas tati kayat nakaramidan. Awan bibiyang ko dita. Apay kasta kayo, Mama. Tunggal aday pulong ko may papankin ni Papa. Kasta ka na yun ti isungbat nyo. Awan bibiyang nyo. Ay na, makumi kumakiti trabaho dito abroad. Ado, ti pa ka-stress ak ditoy. Isa mabalin ka di, iha. Di mo na yunan, ti pa ka-stress ko. Please. Sige nga, Rod, Mama. Sige, tanay, hada paramidag. Bye. Bye, Mama. Apay ngamin apilitam ti agadal. No awan pagadal mo, Melody. Ha? Agraraman ka matanya. Kaya't kumati makalpas iti panagadal na, Laika. Ay sus, nangina ti mabayadan iti college. Agkatulong kalat na nakanayon, may mayat pa eh. Adamat arapaap ko iti biyag, Laika. Kaya't ko atulungan to ni nanang ko. Tasyakla ang ti makatulong to kan kuana. Agraraman ka mat. Para lang kadagiti baknang ti makaadal. Saan para kada kayo amamirmiraot? Papa, di yung lipatan di allowance ko ha? Neh, kahit itid kulay di kalban iti allowance mo ah. Sa baliday di Adda pangusarak iti kwarta, Papa. Gumatangak iti jacket ken bag ko. Agat-gatang mula iti kagawaam, idi na panalawas. Naumaak kadagi jayan. Anya, makalawas laeng naumakan. Sapay nagngingina dagiti gat-gatang nga makawas mo. No nangina, original. Napintas, Papa. Ngam no nalaka, lokal. Jakla pagan ano ti agaramat iti lalakain na gamit. Suruam ti aginot. Saan anasaya at tinabarayo boy a tao. Estudyante ka pa lang, hanggang grabin, ti panaggasgastos mo. Ay na, Papa, di kay kadi madanagan. Tainton may sa akton a doktora. Siyak tumitin ti mangtad iti kwartayo. Kan bayadak tong amin agastos yu kanyak. Tapno awan maibagbagayo. Saan man na day tabayad-bayad ti pagpagamlay ka? Tikit di panagadal mo ti into na rem. Agadal ka ana imbag. Kat, anyat inalam a kursom, agra? Ha? Oh, apay, di mo kaya ti awag ko kan kang agra? Pudnomat nga agra ka. Agra naman. Laika. Anyat kursom ko na. Kina maestra, Laika. Sika, anyat inalam a kursum. Kina doktor. Anyat serbita kursom iti kursok ngay. Naimbag ti kursok ka. Tapang mayaman. Sika ngay. Saan na balen Tinapatag, makalpasak iti panagadal ko, Laika. Makiasawa ka kit din. Say-sayangam la ti kwarta ni Papa. Ha? Yala anak man kit di ti meriendak.
Mabisina. Uwan Laika. Di mo man sang kabalikas tinagan ko. Apay, close taya. Tabas tabir nga birngasan naklatan. Alan, darasam tagunay. Taadda pa'y ipaaramid ko no madamdama. Oh, adtoy anak, ipadas mo, umanay kan ka. Nangalaan niyo iti dahi ti abado kan bag. Wow, nagpintas mo tandag ito'y nanang. Inikanak ni Sergiano iti kwarta kanak ko. Ket napang ko ingatang iti wagwag abado kan bag mo. Ala, nagpintas mo ti ginatang yun. Amaw no sagmamanod agita anak ko. Manungay nanang. 35 day tabado. Ken iti laeng day tabag. Oh, ala, natsambaan niyo nga ruda nanang. Uy, type ko launay ti ginatang niyo. Masukatan mo't langan di bag ko. Thank you nanang ha. Awan anyaman na anak ko. Basta agadal ka na imbagwan. Uwan nanang. Kat no makalpasak to iti panagadal ko. Saan kayon to napagtrabahuan? Tasyak to nagtrabaho. Para kada kayo. Adto yung tigatas mo, Laika. Idi sumlat ta di talamiseta. Uwan Laika. Nagragsakan sa ita Melody. Apay, anyat pa karagsakam. Awan Laika. Anyat pa karagsakam kunak. Apay anaisem tirupan ita. Kuang amin. Kabarbaro tibado kan bag ko. Usarak inton bigat no mapanak ag klase. Apay, sagmamano tibado kan bag mo. Saanan anas ka na mamuam, Laika? Kababain. Sagmamano kunak. Ay, kwa, 35 tibado, kan 80 pesos tibag ko. Natsambaan nga ron ni nanang ko dagi dya agamit ko. Anya, dayta ti pakaragsakam Melody. Ha?